vais vous présenter mon fusil à pompe. Donc la principale modification, c'est que j'ai ajouté un chargeur de 300 billes. Donc c'est un chargeur de Hog. Donc d'origine, j'avais un petit chargeur de 20 billes x 3, donc il y a 3 chargeurs qui sont livrés avec. Pour la peinture, c'est une peinture de ce type-là. Donc c'est spécialement pour le plastique et le métal. C'est du Dark Earth. Donc il faut démonter chaque élément avec les vis, les peindre à part et ensuite remonter l'ensemble. Donc l'avantage de cette réplique, c'est qu'elle est aussi précise qu'un sniper, bien plus qu'un AEG. Elle a une très haute réactivité, c'est-à-dire que dès qu'on va appuyer sur la gâchette, la bille va partir, il n'y aura pas de gearbox à réarmer, donc là c'est instantané. Si votre point rouge est sur votre cible, que vous appuyez, la bille partira directement dessus, pas de temps d'attente. La cadence de tir, elle est bien meilleure qu'un sniper. Je dirais entre 60 et 90 tirs par minute, mais 60 tirs par minute avec une haute précision, ça laisse un tir toutes les secondes. Pas de bolt à réarmer. Bon, par contre, la seule chose que vous n'aurez pas, c'est la portée d'un sniper. C'est une réplique qui fait environ 0,9 joules, donc vous aurez à peu près 300 fps. De quoi tirer à 35 mètres, environ 35-40 mètres. J'ai pas trop la notion des distances, mais portée maximum 50 mètres. Donc vous aurez une portée assez efficace, mais si vous voulez vraiment faire du tir de loin, ça ne suffira pas. Ou alors vous arriverez. Donc très maniable, on peut passer facilement d'un arbre à un autre, on peut courir avec la réplique qui est devant nous comme ça, pour passer entre les fougères par exemple. Il n'y a pas de crosse qui nous gêne, ni quoi que ce soit. Donc d'origine, il n'y a pas d'organe de visée. Alors elle a beau être très précise, mais sans organe de visée, c'est impossible d'être efficace. Donc il faut absolument monter un rail dessus. Donc il faut démonter juste cette partie-là. C'est un capot. Et juste à le retirer et venir y placer 2 vis pour faire tenir ce rail. Et ensuite vous pourrez monter une red dot. Red dot indispensable pour la précision. Donc l'avantage également, c'est que vous avez une très haute fiabilité avec cette réplique là. Vous n'avez pas de risque de casse, pas de risque de panne de batterie. Elle peut pas tomber en panne quasiment. Donc si vous avez un AEG, que vous comptez que sur cet AEG là et qu'il tombe en panne, vous risquez d'être déçu de votre journée, de ne pas pouvoir jouer. Donc il faut toujours avoir une réplique comme ça. Donc il faut au moins la préparer, parce que si vous ne mettez pas un chargeur de haute capacité, comme ça, de 300 billes, vous allez tirer 20 billes, vous allez devoir changer de chargeur. Au bout du 3e chargeur, il va falloir recharger tous vos chargeurs, vous allez perdre beaucoup de temps, vous allez diminuer beaucoup votre cadence de tir. Et si vous n'ajoutez pas de visée, ben vous ne pourrez pas viser tout simplement. Ça ne sera pas du tout précis, vous allez tirer n'importe où. Donc pour ce qui est de l'interne, il n'y a pas à y toucher. D'origine, il est vraiment très précis. Il y a besoin d'un nettoyage tout de même. Nettoyage du canon, pour dégraisser surtout. Une fois que toute l'huile et la graisse est évacuée, cette réplique est vraiment très précise. Donc voilà, moi je préfère utiliser ça qu'un sniper, même s'il y a un peu moins de portée, au moins la précision est là. On peut courir avec, il n'y a vraiment aucun problème, c'est très léger en plus. Au niveau du prix, la réplique vaut 16 € d'origine. C'est un fusil à pompe tout simple, c'est vraiment ce qu'il y a de plus simple. Il n'y a rien qui est de haute qualité, c'est du plastique, il n'y a que ça qui est en métal. Ça, tout le reste, ça, c'est du plastique. Donc c'est vraiment basique. Le chargeur, il vaut à peu près 5 €. Donc pour l'installer dessus, vous allez devoir faire un adaptateur. Donc vos billes montent par ici dans le chargeur. Donc comme le fusil à pompe, le puits de chargeur est à peu près à ce niveau-là. Vous allez devoir utiliser un stylo ou quelque chose comme ça pour faire une rallonge. En fait, un petit tunnel pour que les billes puissent monter. Ensuite, vous le collez simplement avec un pistolet à colle. Vous savez, les pistolets à colle chaude. Donc moi, j'ai trouvé
du silicone, silicone noir. Donc ça peut se trouver sur internet. Ce sera plus esthétique que le transparent classique. Zoom à fond. Mets-toi dans l'optique et zoom à fond. Where is the point? C'est des expériences. Vise mieux, vise mieux. Allez, c'est dingue. Vise mieux, plus haut.